Kan manggil? Kan manggil kan? Nah, kalau abang terlalu memerlukan, abang nikah saja seorang lagi. Lagi bagus banget. Hah? Masya Allah. Ini dia akan kelang kabut takut kau menikah. Tahu kan? Lebih daripada dia kelang kabut urusannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu bab perempuan. Dia dengar kau menikah saja, jiwa dia jadi tidak tentram sudah. Allah apa Allah sudah. Nah, itu tanggung jawab kita mengajar kan, makin. Nah, kita yang perlu mendidik, tahu tak? Okey. Nah, kerana kau takut dia marah-marah, dia bising-bising, kau sogok dia dengan duit yang banyak. Kau sogok dia dengan intan permata. Kau kasih itu, kau kasih ini. Akhirnya dia asyik dengan apa yang kau kasih, dia lalai terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tahu tak? Nah, sebab itu jangan kasih apapun. Faham tak? Kau mau itu, nanti di syurga. Kau mau ini, nanti di syurga. Kau mau itu, di syurga. Semuanya syurga, tahu tak? Adakah perempuan begitu, Jul? Adakah, Jul? Nah, kalau ada di Sabah, kau tunjuk padaku di mana? Aku mau meminang. Bukan untukku, untuk kau. Okey. Allahu Akbar. Nah, pengajarannya itu ya. Pengajaran daripada kisah baginda Nabi Allah Yusuf alaihissalam dengan Siti Zulaikha. Nah, itu sebahagian daripada pengajaran. Ambil saja. Ya, siapapun kita. Ya, siapapun kita. Lelaki kah, perempuan kah, ambil saja pengajaran itu. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmat kepada kita menjadi pencinta Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ya. Okey. Kemudian musannif mendatangkan lagi kisah yang sangat masyhur sampai-sampai jadi filem. Ya. Kisah Laila dengan Majnun. Menurut periwayatan ini adalah kisah benar yang berlaku kepada dua orang hamba Allah Subhanahu wa taala, ya, daripada bangsa Arab, bukan bangsa Melayu, walaupun ada Laila Majnun Melayu. Nurdin Ahmad dengan Latifah Omar. Itulah. Itu yang wajib, bukan ya? Majnunnya adalah Nurdin Ahmad, Lailanya adalah Latifah Omar. Itu versi Melayu. Ada versi orang putih, ada versi Arab dan sebagainya. Ya. Jadi dalam arti kata mudah, kisah Laila dengan Majnun, banyak perawi periwayat mengatakan ini adalah kisah benar di antara dua orang manusia bangsa Arab. Ya, ini terkait dengan hal budaya, di mana bangsa Arab pada ketika itu menjadi apa? Menjadi pantangan anak perempuan, ditentukan oleh dia sendiri menentukan, paham tak? Nah, anak perempuan ditentukan oleh walinya, siapa suaminya, siapa ditentukan oleh walinya. Dan hal ini berlaku juga dalam masyarakat kita dulu kala kan. Ya, anak perempuan, walinya yang menentukan siapa calon suaminya. Tidak boleh pandai-pandai bercinta dengan mamak tongkang lah, dengan macam. Tidak boleh pandai-pandai bercinta dengan macam cinta kan. Tidak boleh kalau anak perempuan. Nah, itu sebahagian daripada tradisi, ya, tradisi masyarakat Arab, tradisi masyarakat Melayu, sama saja, khususnya Islam kan. Nah, itu dulu. Nah, jadi munculnya kisah Laila dan Majnun ini ada dua pendapat. Sebahagian mengatakan di Baghdad, Irak. Sekarang Irak sudah. Ya, kalau dulu pernah Irak, di Baghdad. Sebahagian lain mengatakan di Syam. Di Syams. Nah, sekarang namanya Syria. Ya, kisah ini. Kemunculan kisah ini. Nah, kemudian tersebut dengan kisah Laila dan Majnun. Inspirasi daripada kisahnya adalah bagaimana bentuknya mahabbah, bagaimana wujudnya mahabbah di antara mereka berdua.
Nah, barangkali musannif mendatangkan kisah ini supaya kita mengambil teladan dari sudut sepatutnya mahabbah kita dengan Allah Subhanahu wa taala juga begitu. Nah, ya. Bukan Laila dan Majnun itu untuk menjadi bahagian daripada ya keadaan Laila dan Majnun itu menjadi bahagian daripada kita, bukan. Tetapi inspirasi daripada kisah ini moga-moga menjadi menjadi bahagian di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana mahabbahnya Laila dan Majnun dan Laila. Nah, begitulah ya mahabbahnya kita nanti dengan Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga begitu. Paham tak? Nah, jangan kamu ambil inspirasi ini, nah kau pun mau bercinta macam Laila dan Majnun. Ya. Ketika Laila tidak dapat bertemu dengan Majnun, ya, Laila akhirnya sampai mati dia karena cinta. Ya, Majnun pun akhirnya terjun jambatan membunuh diri. Jangan begitu. Kononnya biarlah kami berjumpa di alam yang lain, begitu. Nah, itu Cina, kan. Okey. Jadi terus kita. Majnun pernah ditanya. Majnun namanya apa? Ada namanya, lupa sudah. Al-Qais. Nama si Majnun adalah Al-Qais. Ya. Nama si Laila adalah Laila. Ini berdasarkan kepada periwayatan. Sejauh mana benar kita tidak tahu. Ini kisah 1000 tahun yang lalu. Ya. 1000 tahun yang lalu, 1000. Nah, kita mau sampai 100 tahun pun gayat saja. Ini 1000 tahun yang lalu berkisahnya. Okey, Laila namanya Majnun namanya Al-Qais. Sedangkan Laila itu namanya Laila juga. Okey. Jadi kenapa dinamakan Majnun? Karena dia seperti orang gila. Al-Qais menjadi seperti orang gila dalam hubungannya dengan si Laila. Dalam periwayatan, si Laila ini anak orang kaya. Ya, pada zaman dulu, anak orang kaya, orang kedudukan, itu kan, orang bangsawan. Sedangkan Al-Qais ini cuma orang miskin. Ada riwayat mengatakan pengembala kambing. Ada riwayat lain mengatakan dia tukang kumpul kulit, membersihkan kulit dan menjual kulit. Nah, itu periwayatan. Nah, siapa Majnun yang namanya Al-Qais itu? Nah, ketika orang bertanya kepada Majnun, Majnun pernah ditanya, berarti orang bertanya kepadanya, siapa namamu? Nah, bilangnya aku Laila. Dia menjawab aku Laila. Padahal namanya Al-Qais. Lupa sudah namanya Al-Qais. Sampai-sampai dia menyebut bahwa dia adalah Laila. Kenapa? Nah, di situ isunya kan. Karena asyiknya, karena rindunya, karena asyiknya, karena kagumnya dia kepada Laila. Faham tak? Macam Bashir Ahmad dengan Faz. Bashir Ahmad Al-Bangladeshi. Asyik dia dengan Faz, rindu dia dengan Faz, asyik dia dengan Faz, kagum dia dengan Faz. Nah, sampai-sampai semuanya Faz saja. Tanya, kau makan apa? Faz. Bilang makan Faz. Padahal dia makan Maggi. Kan? Kan? Baya, makan apa? Faz. Baya, mau buat apa? Faz. Semuanya Faz saja. Pagi, petang, siang, malam. Kau tanya apapun Faz saja. Nah, kenapa Baya? Nah, dia Majnun sudah. Majnun artinya gila. Dia gila sudah. Kan? Gila dalam arti kata rinda, gila dengan kerinduan, gila dengan keasyikan, gila dengan kekaguman. Nah, itu. Kagum dia dengan Faz. Aku pun tidak tahu Faz pakai minyak apa. Mungkin Faz pakai minyak senyonyong kah? Minyak dop kah? Minyak masak kah? Tidak tahu. Sampai begitu sekali jadi Bashir Ahmad. Minyak goreng ikan kah? Aku tidak tahu, Pak. Ya. Okey. Jadi ketika ditanya siapa namamu, bilang aku Laila. Nah, disitulah kenapa mereka menggelarkan dia Majnun, ya kan? Nah, hakikatnya kerana dia terlalu mahabbah kepada Laila.
ya, terlalu mahabbah kepada Laila sampai-sampai mencetuskan kerinduan, mencetuskan keasyikan, mencetuskan kekaguman. Nah, begitu. Nah, pelajaran yang kita mau ambil di situ tentang ini, kisah ini adalah itu. Supaya kita boleh mengimplementasikan, kita boleh membawa ya kisah ini, pelajaran daripada kisah ini dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Kenapa kita tidak boleh merindui Allah Subhanahu wa taala? Seperti Majnun merindui Laila. Kenapa kita tidak boleh asyik dengan Allah Subhanahu wa taala seperti Majnun asyik kepada Laila? Kenapa kita tidak boleh kagum dengan Allah Subhanahu wa taala seperti Majnun atau Al-Qais ini kagum kepada Laila? Jelaskan. Nah, itu pelajaran. Padahal yang maha, yang patut dikagumi, bukan yang maha ya, yang patut dikagumi ialah Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Kalau kita kagum, Fas kagum kepada Bashir Ahmad. Handsome-nya Bashir Ahmad, ala-ala Bollywood gitu kan. Hidungnya mancung, handsome dia kan. Fas kagum. Sepatutnya Fas kagum kepada Allah Subhanahu wa taala lebih daripada Bashir Ahmad. Begitu kan? Kenapa? Karena Allah yang menjadikan Bashir Ahmad. Betul kan? Nah, sepatutnya kita kagum kepada Allah lebih dari, bukan kita tidak terlibat, ini Fas. Betul kan? Sepatutnya Fas kagum kepada Allah Subhanahu wa taala lebih daripada kagum kepada Bashir Ahmad. Jelaskah Sofia? Seperti juga Sofia, Bah. Ya kan? Sepatutnya Sofia kagum kepada Allah Subhanahu wa taala lebih daripada kagum kepada Mael Klentong. Ya kan? Ini kagum si Sofia pada Mael Klentong. Hebat Mael Klentong. Tidak dapat ku hidup lagi melainkan dengan Mael Klentong. Mael Klentong lah segala-galanya. No, sampai begitu sekali. Kenapa? Jelas tak? Nah, itu contoh. Faham tak? Nah, contoh. Jadi, kenapa kita tidak dapat mengkagumi Allah Subhanahu wa taala? Sedangkan Allah Subhanahu wa taala ni maha segala maha. Ya, kita belajar sudah dasarnya ya. Apa? Jamalullah, jamal, ya kan? Nah, seluruh keindahan apapun pada pandangan mata kita, ya, pada imajinasi akal kita, pada rasa dan perasaan kita, nah semuanya itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika kita kagum dengan kecantikan, sudah tentu Allah maha cantik. Gitu kan? Kalau kita kagum dengan kepandaian, sudah tentu Allah maha pandai. Kalau kita kagum dengan kehebatan, sudah tentu Allah Subhanahu wa taala maha hebat menjadikan semua yang kita kagum itu. Betul kan? Nah, tetapi kenapa kita tidak kagum kepada Allah? Nah, kita tanya Bangkil pula. Kenapa kau kagum kepada Mira kau? Kenapa? Tengok Bangkil kamu orang. Merepek saja dia. Nah, Bangkil, antara Mira dengan Allah Subhanahu wa taala, siapa yang kau kagum? Nah, kau jujur, kau jangan cuba-cuba menipu kami. Antara Mira kau dengan Allah Subhanahu wa taala, siapa yang kau kagum? Bagai. Nah, sekarang Bangkil tahu sudah. Itu hari tidak tahu kan? Nah, sekarang tahu sudah. Nah, kalau tanya lagi Bangkil, aku kagum kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika Mira buat perangai sampai-sampai bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, nah aku akan buang dia. Kenapa? Karena aku kagum dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu jawaban Bangkil. Kamu orang tahu kan? Paham enggak? Oke, terus. Pada suatu hari,
Ada orang mengatakan kepadanya, satu hari ada orang bercakap kepada Majnun. Ya. Majnun ataupun namanya Al-Qais itu tadi. Laila telah meninggal dunia. Nah, orang memberitahunya bahwa Laila telah meninggal dunia. Nah, keadaan mereka ini sangat menjadi apa? Kalau sekarang orang panggil viral gitu kan. Keadaan mereka ini menjadi pengetahuan semua penduduk-penduduk di sekitar kota. Ya. Karena Al-Qais ini ataupun si Majnun ini kadang-kadang berjalan dia sambil berteriak Laila, Laila, Laila begitu. Sampai-sampai orang tahu ceritanya. Ya, satu kota, kalau Baghdad, satu kota Baghdad itu tahu cerita ataupun kisah ataupun apa yang sedang berlaku kepada si Al-Qais dengan Laila. Tahukah? Nah begitu. Jadi ada saja orang yang datang memberitahunya begitu begini sehingga pada suatu hari orang datang memberitahunya bahwa Laila telah meninggal dunia. Ya. Laila meninggal dunia di dalam kurungan keluarganya. Nah, itu dalam periwayatan. Kan? Nah, sampai-sampai Laila berdoa kepada Allah, ya Allah, jika hidup di atas dunia ini tidak dapat aku bersama Al-Qais, maka matikanlah aku. Nah, begitu berdoanya hari-hari didengari oleh orang. Ya, dalam periwayatan mengatakan dia dikurung di atas menara, ada menara. Nah, itu jadi kebiasaan rumah orang Arab dulu ya. Nah, ada menara, nah di atas menara itu ada bilik, nah dia dikurung di situ. Jadi apa yang dia cakap semuanya dapat didengar bahwa orang di bawah. Nah, dia selalu berdoa, ya Allah, matikanlah aku jika aku tidak dapat bersama Al-Qais. Ya Allah, matikanlah aku jika aku tidak dapat bersama Al-Qais. Nah, teriakannya itu didengari oleh penduduk-penduduk Baghdad, penduduk-penduduk kota, sehingga mereka bercakap-cakap tentang itu. Nah, sampai satu hari orang datang kepada Al-Qais memberitahu bahwa Laila telah meninggal dunia. Laila masih ada dalam hatiku, katanya. Ya. Dalam riwayat lain mengatakan Laila hidup di dalam hatiku. Ya. Laila masih ada di dalam hatiku. Ia tidak mati. Akulah Laila, katanya. Ya. Jawab si Majnun ataupun Al-Qais. Nah, ini lagi perkataan yang menggambarkan bahawa Al-Qais atau kemudian disebut dengan Majnun, ya, mahabbahnya ya begitu tinggi, begitu hebat kepada Laila. Kan? Nah, mahabbahnya itu mencetuskan kerinduan. Sebab itu orang dalam bahasa psikologi, nah kalau orang bercakap tentang psikologi cinta, rindu tidak pernah habis. Nah, kamu orang paham gak itu? Rindu tidak pernah habis, tahukah? Nah, rindu itu, rindu ini, rindu itu, rindu ini. Pernah habiskah rindu? Nah, tidak pernah habis. Makan, kau makan habis. Ya kan? Tidur pun kau tidur, nanti siang habis. Tapi rindu tidak pernah habis. Siapa yang habis sudah rindunya, maka dia akan mati. Betul kan? Nah, nanti belajar bahasa psikologi. Ya. Oke. Jadi kerinduan si Al-Qais ini begitu tinggi, ya. Keasyikan begitu tinggi. Nah, sampai-sampai kekagumannya pun begitu tinggi terhadap Laila. Nah, berarti Laila itu hidup di dalam akalnya, hidup di dalam hatinya. Paham gak? Nah, Masya Allah. Kalau begitu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hebat. Ya kan? Pada suatu waktu, katanya, cerita lagi, ia berjalan di depan rumah Laila. Tadi orang mengisahkan, orang memberitahu Laila meninggal sudah. Pada suatu waktu, ia berjalan di depan rumah Laila, lalu memandang ke langit. Dia berjalan di depan rumah Laila, pusing-pusing. Barangkali orang Melayu pun berpegang dengan hal ini juga, Pak. Tidak boleh lihat orangnya, lihat atap rumahnya pun bahagia sudah. Ya kan? Itu, Pak. Tidak boleh lihat si Atul, lihat atap rumah si Atul pun bahagia sudah. Kan? Nah, jadi si Al-Qais satu hari berjalan di depan rumah Laila. Lalu memandang ke langit. Nah, dia dongak saja ke langit. Tiba-tiba ada orang mengatakan,
tiba-tiba dia dengar suara. Ya. Ada suara orang bercakap dengannya. Mengatakan, "Hai Majnun, jangan memandang ke langit, tetapi lihatlah ke dinding rumah Laila." Nah, dia dengar suara begitu. Kasih tahu dia, "Wahai Majnun, kau jangan tengok langit. Kau pandang saja dinding rumah Laila yang kau sedang berjalan di hadapannya ataupun di sisinya. Barangkali kau akan melihatnya. Jika kau melihat dinding, barangkali kau akan melihatnya Laila." Masya Allah. Lalu dia menjawab, "Aku merasa cukup dengan sebuah bintang yang bayangannya jatuh ke rumah Laila." Nah, kenapa dia memerhatikan langit? Rupa-rupanya dia memerhatikan bintang. Ya, dia memerhatikan bintang-bintang. Nah, ketika orang berkata begitu, dia bilang, memadai sebuah bintang yang bayangannya ai Laila. Yang bayangannya ai si Laila jatuh ke rumah Laila. Jadi dia tengok bintang, dia nampak Laila. Bahasa mudahnya begitu. Nah, ini pun tidak pelik di kalangan kita orang Melayu kan. Tengok nasi, nampak Mira. Ya kan? Tengok ayam panggang, nampak Yana. Ya kan? Tengok gulai batang pisang, daging batang pisang, nampak si Jenab Simpang 3. Ya kan? Nah. Jadi tidak pelik apa itu. Ha? Tengok kuih raya yang dibuat petang tadi, nampak si Mael Kelentong. Kalau si Fas, tengok kambing saja, nampak Bashir Ahmad Al-Bangladeshi. Kalau si Atul, tengok kelapa sawit saja, nampak dia si Rahmatul lil Alamin. Hero lama dia buang sudah. Tidak boleh pakai apa. Mengarut saja, ha? Okey. Dikisahkan. Nah, ada kisah lain pula, Pak. Terkait dengan bagaimana mahabbahnya mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, tinggal lagi kita mengambil pelajaran dan pengajaran. Ya. Dikisahkan. Nah, kisah ini pun masyhur juga dari Mansur Al-Hallaj. Lebih dikenali dengan Mansur, lebih dikenali dengan Al-Hallaj. Namanya adalah Abu Yusuf Mansur Al-Hallaj. Ada yang menyebutnya Abu Mansur Al-Hallaj. Nah, biasakan jadi orang Arab selalu menggunakan perkataan Abu siapa, gitu kan? Nah, kisahnya terkait dengan fahaman ya, dalam ilmu akidah itu terkait dengan fahaman apa? Al-Hallaj. Wahdatul wujud. Ya. Fahaman wahdatul wujud. Nah, jadi kita sebut dulu ya, fahaman wahdatul wujud ini pada sisi ulama ahli usul ada yang berpendapat mengatakan sesat lagi menyesatkan. Nah, sisi lain ada pendapat ulama yang mengatakan wahdatul wujud yang sesat itu wahdatul wujud yang datang dari sebelah kita. Ya. Wahdatul wujud yang datang dari sebelah kita, daripada Asia Pasifik ini. Nah, ini kajian-kajian kemudiannya, kajian-kajian terkemudian. Yaitu wahdatul wujud yang menyifatkan Allah itu adalah kita dan kita adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, wahdatul wujud ini sesat. Dan ternyata wahdatul wujud ini tersebar luas di tanah Jawa. Ya, tersebar luas di tanah Jawa dan pelopornya adalah Siti Jenar. Nah, itu nama Jawa, Pak. Siti bukan nama orang perempuan, Pak. Kalau kita Siti itu nama orang perempuan kan. Nah, di tanah Jawa Siti itu bukan nama orang perempuan. Ada juga pendapat mengatakan bukan Siti, Sidi. Perkataannya adalah Sidi. Tapi menjadi sebutan orang Jawa, mungkin dia tidak boleh sebut Sidi kan. Biasa kan? Cowok. Hah? Berkemungkinan begitu lah. Kemungkinan begitu kan? Nah, ini pandangan-pandangan yang datang
kemudian oleh pengkaji-pengkaji. Hakikatnya bukan Siti, Sidi. Sidi Jenar. Nah kalau Sidi, nah itu sangat betul. Orang nanti menggunakan istilah Sidi pada menggambarkan syekh-syekh tertentu. Gitu kan? Sidi Syekh, Sidi Syekh, Sidi Syekh. Nah begitulah kepada Jenar, yang asalnya dikatakan bahawa salah seorang daripada kelompok para wali Allah Subhanahu wa taala di tanah Jawa. Pada asalnya 10, pada asalnya 10 orang, termasuk Sidi Jenar ini. Tapi apabila Sidi Jenar menyeleweng, nah tinggal mereka 9. Nah, sejarah kisah wali 9 di tanah Jawa sangat masyhur. Ya kan? Okey. Jadi, aliran Wahdatul Wujud yang datang daripada Asia Pasifik ini didapati daripada Siti Jenar ini. Sidi Jenar ini. Faham tak? Nah, ajarannya lah, alirannya lah, pemikirannya lah yang meletakkan konsep Wahdatul Wujud itu kesatuan antara kita dengan Tuhan, Tuhan dengan kita. Nah, ini yang dibilang sesat. Adapun pada sisi Abu Mansur Abu Yusuf Mansur Al-Hallaj ini, ataupun dikenali dengan Abu Mansur Al-Hallaj ini. Nah, Wahdatul Wujudnya tidak seperti Sidi Jenar yang kita sebutkan tadi. Tidak seperti itu. Ya, jadi Wahdatul Wujud mereka pada meletakkan yang banyak daripada satu. Konsepnya ya, yang banyak. Nah, yang banyak itu makhluk daripada satu. Nah, satu itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu konsep asasnya. Bukan kesatuan, tetapi gambaran. Ya, Allah Subhanahu wa taala itu satu, esa, dan dari satu inilah mencetuskan yang banyak, dan yang banyak itu menunjukkan yang satu. Paham tak? Itu konsepnya. Konsep Wahdatul Wujud yang dibawa oleh Abu Mansur Hallaj dan kemudian dipopulerkan. Aku pinjam bahasa Bang Daniel itu. Dipopulerkan oleh Ibnu Arabi. Ya, Abu Mansur Hallaj, nah sekitar tahun 500 Hijrah. Berarti tabi'in, zaman tabi'in. Ibnu Arabi pada tahun 700 Hijrah. Kemudian, nah, Ibnu Arabi kemudian mempopulerkan. Mempopuler tahu tak? Apa Faz? Populer. Pandai wah kau. Nah, mempopulerkan pemikiran Abu Mansur Hallaj. Okey? Nah, begitu kisahnya. Okey, nah kita lihat sekarang. Nah, di sini tidak didatangkan kisah yang menyeluruh ya. Nah, disebut Abu Mansur Hallaj saja berkata. Okey. Jadi katanya dikisahkan dari Mansur Al-Hallaj rahimahullah taala. Mudah-mudahan Allah memberi rahmat kepadanya. Ya. Kisahnya dia mati dibunuh oleh pemerintah ya. Dia mati dibunuh oleh pemerintah. Nah, pemerintah pada masa itu masih zaman Abbasiyah kan? Masih zaman Abbasiyah. Pemerintah pada masa itu namanya apa lupa sudah. Menjatuhkan hukum bunuh kepadanya hasil desakan para ulama-ulama juga pada ketika itu yang tidak sependapat dengannya. Ya kan? Nah, kebanyakan para ulama yang tidak sependapat dengannya adalah para ulama fiqh. Para ulama fiqh. Mereka banyak tidak sependapat dengan Abu Mansur Hallaj. Nah, ini beza kan? Orang-orang kerohanian pandangannya berbeza dengan orang-orang syariat secara umumnya, gitu kan? Nah, para ulama, hasil dukungan para ulama, akhirnya pemerintah menjatuhkan hukuman bunuh kepada Abu Mansur Hallaj. Nah, peristiwanya ketika dia dibunuh, darahnya memancut dan membentuk, ada yang mengatakan kalimah Allah dan ada yang mengatakan kalimah la ilaha illallah. Nah, beliaulah orangnya, ya, Abu Mansur Hallaj. Nah, adapun pendapat yang datang kemudian, ya, kenapa dia dibunuh, sedangkan apabila dibunuh darahnya begini. Nah, para ulama yang sepakat kemudian mengatakan bahawa jika dia benar itu urusannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kami menghukum berdasarkan kepada zahir.
Ya, nah, zahir tetap dia salah. Kenapa? Karena dia mengeluarkan perkataan-perkataan yang mendatangkan syak, zon, dan ham kepada manusia banyak. Nah, itu alasan para fuqaha. Itu berdasarkan kepada alasan ini, maka sah. Ya, pembunuhan itu sah. Jelas kan? Okey. Jadi kita tidak perlu perdebatkan tentang itu. Ya. Walaupun ada orang yang berdebat kemudian, kenapa Abu Mansur Hallaj dibunuh begitu begini. Kita tidak perlu perdebatkan. Tahu sudah kita sejarah. Nah, katanya dikisahkan dari Mansur Al-Hallaj rahimahullah taala bahawa para ulama memenjarakannya selama 18 hari. Nah, di sini pun sebut para ulama ya. Para ulama di situ secara khususnya adalah para fuqaha ya. Nah, mereka sepakat dan kemudian sepakat juga dengan pemerintah memenjarakan Abu Mansur Al-Hallaj. Sedangkan Abu Mansur Al-Hallaj adalah orang, dia juga fuqaha sebenarnya. Kan? Bahkan lebih daripada itu, dia adalah orang-orang kerohanian. Ya. Kerana kerajaan Abbasiyah majoritinya adalah Mu'tazilah. Tahu kan? Nah, kita belajar sudah tentang itu kan? Majoriti pemerintah-pemerintah, penguasa-penguasa Abbasiyah, mereka adalah Mu'tazilah. Nah, justru Mu'tazilah sangat memusuhi orang-orang kerohanian. Mu'tazilah sangat memusuhi orang-orang tasawuf. Jelas kan? Nah, sampai sekarang memusuhi saja orang-orang tasawuf. Itu tidak kena, ini tidak kena, itu bid'ah, ini bid'ah, itu begini, begitu, begini. Nah, mereka sangat memusuhi tasawuf. Okey. Jadi 18 hari ya, dia dipenjarakan 18 hari. Nah, ketika dia dipenjarakan, lalu datang Asy-Syibli. Asy-Syibli dan kemudian disebut Imam Asy-Syibli rahimahullahu taala. Nah, Imam Asy-Syibli ini fuqaha mazhab Maliki. Bukan, fuqaha mazhab Hanafi. Ya. Lalu datang kepada Al-Hallaj di dalam penjara ya, Asy-Syibli ataupun kemudian disebut Al-Imam Asy-Syibli rahimahullah taala, dan bertanya kepada Abu Mansur Hallaj, wahai Mansur, apa mahabbah itu? Ya, oleh kerana Abu Mansur ini pertahan saja. Ya, ketika diminta taubat dia pertahan, ketika disuruh begini dia pertahan saja, dia pertahan bahwa Allah Subhanahu wa taala ada di dalam jubahnya. Nah, itu perkataan yang sangat masyhur kan? Allah berada di dalam jubahku, bilang. Dia mau kasih tahu Allah bersama denganku. Ya kan? Dia mau mengatakan bahwa Allah bersama denganku. Apakah salah jika kita mengatakan Allah bersama dengan kita? Pada pendapatmu apa, Miji? Ha? Kenapa kau bilang tidak tahu? Kau tidak tahu atau kau mengatakan tidak salah? Nah, Allah bersama denganku. Salah kan? Tidak salah kan? Dalilnya apa? Innallaha ma'as sabirin. Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Nah, perkataan bersama, nah di situ tafsirnya muncul. Apakah bersama itu Allah duduk dengan kita? Mustahil kan? Nah, berarti bersama itu ada maknanya tersendiri. Jelas? Nah, Abu Mansur Hallaj mungkin memaksudkan begitu. Nah, ketika dia dipaksa suruh taubat begitu, begini, dia tidak mau, Mbak. Karena perkataannya itu berdasarkan kepada Al-Quran mungkin, berdasarkan kepada Sunnah mungkin. Nah, dia pertahankan. Ya kan? Nah, karena dia pertahankan itulah, maka sebahagian daripada ulama, termasuk Asy-Syibli, Al-Imam Syibli, rahimahullah ta'ala, merasakan ini orang ini mahabbahnya sangat tinggi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham tak? Mungkin sudut-sudut lain. Nah, Imam Asy-Syibli melihat bahawa Abu Mansur Hallaj ini begitu asyik dia dengan Allah SWT, begitu kagum dia dengan Allah SWT. Mungkin dari sudut itu. Nah, sehingga dia menyimpulkan bahawa Abu Mansur Hallaj adalah seorang yang mempunyai sifat mahabbah yang sangat tinggi, yang sangat hebat. Nah, lalu dia bertanya, ya, dia bertanya kepada Abu Mansur, apa itu mahabbah? Maka jawab Abu Mansur, jangan bertanya kepadaku hari ini, bilang. Wahai Asy-Syibli, kau jangan tanya kepadaku hari ini. Bertanyalah kepadaku esok, katanya.
Itu jawab Abu Mansur. Tibanya hari esok, setelah tibanya hari esok, mereka mengeluarkannya dari penjara dan memasang hamparan dari kulit untuk membunuhnya. Esok, pada keesokan hari, seperti mana yang disebutkan pada Imam Shibli, kau tanya padaku besok. Mungkin kau bertanya kepadaku besok saat aku mau dibunuh. Begitu mungkin. Jadi esoknya, pada keesokannya, mereka mengeluarkannya dari penjara dan memasang hamparan dari kulit untuk membunuhnya. Ini tradisi dulu kala. Saya pun tidak tahu macam mana cara orang-orang dulu membunuh. Hukum bunuh dijalankan dan sebagainya. Para fuqaha mengatakan Shibli adalah murtad. Pada ketika itu. Bukan Shibli, siapa? Al-Hallaj. Okey. Asyibli berjalan di hadapannya. Sebelum dia dibunuh, Asyibli berjalan di hadapannya. Lalu Al-Hallaj memanggilnya. Kemudian Abu Mansur Hallaj memanggilnya. Wahai Shibli. Dia jawab, mahabbah itu awalnya adalah nyala api dan akhirnya adalah pembunuhan. Itu jawabannya. Mahabbah itu awalnya adalah nyala api. Jadi perkataan yang perlu diperbincangkan adalah nyala api. Nyala api dan akhirnya adalah pembunuhan. Apa para ulama yang datang kemudian? Para ulama ahli-ahli kerohanian yang datang kemudian membincangkan perkataan Abu Mansur Hallaj ini. Perkataan ini khususnya. Bahawa mahabbah itu awalnya adalah nyala api dan akhirnya adalah pembunuhan. Apa? Antara perkataan para ulama yang datang kemudian dalam menafsirkan perkataan Abu Mansur Hallaj, nyala api itu artinya dalam keadaan yang panas, payah, susah. Nyalaan api itu maksudnya satu keadaan yang panas, yang payah, yang susah. Betul kan? Yang namanya kebenaran, yang namanya hak, payah segalanya. Mau cakap pun payah, mau buat pun payah, apalagi mau mengajak orang, lagi payah kan? Itu yang namanya kebaikan, yang namanya agama Allah Subhanahu wa taala yang suci murni, yang namanya cara hidup Islam. Payah kan? Kita mau mengajak orang kepada cara hidup Islam. Sangat payah, kau tahu kah? Orang sudah terbiasa dengan cara hidup liberal, cara hidup yang bebas. Bebas berfikir, tidak perlu terikat dengan Al-Quran dan Sunnah. Bebas merasakan, tidak perlu terikat dengan Al-Quran dan Sunnah. Bebas dalam bertindak, tidak perlu terikat dengan Al-Quran dan Sunnah. Orang sudah hidup dengan cara begitu sejak sekian lama, kan? Tiba-tiba kau datang mau mengajak mereka, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Susah kan? Sangat susah sebenarnya. Jelaskah? Jadi itulah maksudnya yang disebutkan tadi, nyala api. Sebagian yang lain mengatakan seperti kita sebutkan tadi juga termasuk di dalam istilah sana. Susah mau diterima, payah mau diterima, payah untuk diterima. Paham Jul? Begitu. Macam kamu orang juga, Pak. Hidup dalam keadaan yang macam-macam ragamnya, begitu begini. Tiba-tiba kita mau ajak jadi imam, jadi begitu, jadi begini. Susah kan? Kalau ku ajak kamu orang karaoke, pandai saja kamu orang kan? Betul, Pak. Apalagi kamu orang pandai menyanyi semua. Yang lelaki pandai menyanyi, yang perempuan pun pandai menyanyi. Betul, Pak. Aku tahu, Pak, yang perempuan pun pandai menyanyi. Aku dengar saja daripada kandang kambing. Suara daripada jamban itu, Pak. Sambil berak kah? Menyanyi saja.
Nah, aku tidak tahu siapa. Mungkin hantu dalam jamban itu. Nah, aku dengar saja menyanyinya itu. Kadang-kadang menyanyi lagu Ziana Zain, tahu kan Ziana Zain? Lagu yang macam itu, betul tak? Bila dia nyanyi saja mulut gitu. Faskah begitu, siapakah? Nah, aku tidak tahu siapa. Tapi aku dengar saja. Kemelut di Muarah Kasih lagunya. Macam putus cinta saja kan? Aku pun sedih juga pada atas kandang kami itu ku dengar. Anakku sedang peras menongeng sudah seorang. Tapi tidak apa kan? Dunia saja. Okey. Itu nyala api ya. Itu tafsiran kepada nyala api. Nah, kesimpulannya kepayahan ya, perkara yang sangat payah, sangat susah, dan katanya, dan akhirnya adalah pembunuhan. Di akhirnya kita mungkin mati kerana itu. Ya, akhirnya adalah pembunuhan. Nah, pembunuhan di situ maksudnya kemungkinan kita terpaksa mati. Kemungkinan kita sampai ke mati. Itulah maksudnya. Jadi, secara kesimpulannya datang kemudian, ya. Antara yang menafsirkan perkataan ini adalah Profesor Dr. Syekh Yusri Al-Azhari. Ya. Masih ada dia sampai sekarang. Nah, dia orang apa ya? Doktor dalam medik, doktor dalam perubatan modern. Dalam masa yang sama dia alim. Alim dalam bidang hadis dan bidang usuluddin. Sampai-sampai dia menjadi seorang pensyarah usuluddin di Al-Azhar. Dr. Yusri, Syekh Dr. Yusri. Ketika dia mensyarahkan kitab Hikam, ya, dia mengutip perkataan Abu Mansur Hallaj ini. Nah, dia menafsirkan perkataan ini dengan mengatakan bahawa orang-orang kerohanian dalam menghidupkan rohaniah mereka. Kerana itulah mereka suka menyendiri. Suka dalam kelompok mereka. Kenapa? Kerana jika dibawa di tengah orang ramai, nah, sangat susah, sangat payah. Yang mungkin nantinya berakhir dengan kematian. Yang berakhir dengan difitnah, begitu, begini dan sebagainya. Ya, paham tak? Nah, hakikatnya itu memang betul. Memang betul. Nah, akhirnya dibuat drama apa? Yang pakai serban, pakai jubah, semuanya sesat. Ya kan? Dibuat drama. Yang zikir, semuanya sesat. Yang karaoke, malam-malam karaoke, 6 ekor, nah semuanya soleh. Ya, dibuat drama begitu. Betul kan? Betul kan? Betul. Kau tidak pernah lihat drama kan? M. Rajoli pernah melakonkan drama. Tajuknya Tersungkur di Pintu Syurga. Nah, dramanya itu. Ya. Dramanya itu mengisahkan orang-orang zikir, ahli zikir, orang-orang yang berserban, orang yang berjubah, orang yang berniqab, semuanya sesat. Walaupun kisah itu dikaitkan dengan satu hal, satu tragedi di dalam Malaysia. Tapi tetap memfokuskan orang yang pakai serban, orang yang pakai jubah, orang yang zikir, sesat. Tidakkah itu jahat namanya? Yang sesat itu banyak yang lain. Karaoke tidak sesatkah? Disko tidak sesatkah? Dangdut tidak sesatkah? Melalaikan perintah Allah Subhanahu wa taala tidak sesatkah? Nah, kenapa perlu difokuskan kepada orang serban dan sebagainya? Ini adalah apa? Ini adalah implementasi, ya. Ini adalah manipulasi, ya, terhadap orang-orang yang orang-orang yang mau mengamalkan agama, mau mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, keadaan kita yang mau mengamalkan agama dan sunnah Nabi seperti berada di dalam nyalaan api. Benar kan? Allahu Akbar. Okey. Sebagai isyarat terhadap penegasan Al-Hallaj rahimahullah ta'ala dalam pandangannya. Nah, jadi sebab itu kita kasih tahu tadi ada orang yang menafsirkan kemudian. Nah, bukan orang kemudian, pada zamannya ada orang menafsirkan sudah perkataannya. Nah, jadi sisi pandang di sini begitu tegas Hallaj
Mudah-mudahan Allah merahmatinya sebagai orang kerohanian, begitu tegas dia. Ya. Sebagai isyarat terhadap penegasan Al-Hallaj rahimahullah ta'ala dalam pandangannya, setiap sesuatu selain Allah adalah batil. Nah, itu Al-Hallaj menegaskan, melontarkan pandangan dengan penegasan. Ya. Nah, seolah-olah Al-Hallaj berkata dengan tegas bahawa setiap sesuatu selain Allah adalah batil. Yang hak itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya ada kan? Al-Quran menyebutnya begitu. Al-haqqu min rabbik. Yang hak itu hanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang datang daripada makhluk, yang datang daripada apapun makhluk, sekiranya bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala, maka itu adalah batil. Tetap batil. Ya, jika tidak bercanggah, ya, itu termasuk al-haq. Tetapi jika bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, maka itu adalah batil selama-lamanya. Jelas kan? Nah, begitu. Jadi Al-Hallaj menegaskan perkara itu. Setiap sesuatu selain Allah adalah batil. Nah, ini gambaran bagi menunjukkan apa? Gambaran bagi menunjukkan yang maha benar itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Ikutlah yang maha benar itu. Dengan kembalilah kepada yang maha benar itu. Berhubunganlah dengan yang maha benar itu. Cintailah yang maha benar itu. Nah, itu maksudnya. Jangan kita mencintai makhluk nabatil saja. Ya. Kita mencintai orang lebih daripada Allah. Kita mencintai benda lebih daripada Allah. Kita mencintai hal dan perkara lebih daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu adalah batil kesemuanya. Sama ada ya ataupun tidak, tetapi satu keadaan. Nah, kita sedang berada di dalam kebatilan. Apabila kita melebihkan makhluk daripada Allah Subhanahu wa taala, sudah barang tentu kan? Kita pakai telefon mahal. Sudah tentu kita jaga telefon kita. Nah, apakah kita jaga hubungan kita dengan Allah seperti kita menjaga telefon kita? Ya kan? Nah, tidak mungkin, Pak. Kita tidak akan susah hati, Pak, kalau kita tidak sembahyang, kalau kita tidak salat. Kita tidak mungkin akan rasa sedih, kecewa, frus, menangis. Tidak mungkin, Pak. Tidak mungkin. Sama sekali tidak mungkin. Tetapi kalau telefon kita hilang, nah, 1 bulan kita menangis saja. Kenapa kau menangis? Telefonku hilang. Kenapa telefon kau hilang kau menangis? Telefonku harganya 3.000, 5.000. Betul kan? Betulkah? Tidak betul? Betul? Nah, kau betul tidak tidak. Nah, itu realiti. Itu adalah fakta. Kenapa kita menangis apabila telefon kita hilang? Kenapa kita tidak menangis ketika waktu salat kita hilang? Nah, itu pertanyaan. Ya kan? Kenapa kita menangis? Ya, apabila sesuatu yang kita sayang hilang. Kenapa kita tidak menangis? 1 hari 24 jam masa yang berlalu kita tidak gunakan untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah. Walid pun kantui dengan soalan itu. Tahukah? Lebih lagi, kita sibuk dengan itu, sibuk dengan ini, sibuk dengan itu, sibuk dengan ini. Sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT pun, nah, kita langsung tidak rasa sedih itu. Ya. Nah, itu buat kita. Allah, ya Allah. Nah, penegasannya jelas sudah. Setiap sesuatu selain Allah adalah batil. Ingatlah. Kita bukan tidak boleh ambil. Ya, kita mau ambil saja. Pakai saja. Kalau kau mau pakai pakaian hebat, pakai saja. Tetapi sekadar keperluanmu. Kerana berlebih dengannya akan mengundang kebatilan di dalamnya. Paham tak? Begitu. Kiaskan kepada hal-hal yang lain. Ya. Berapa ramai orang yang duitnya banyak, tapi asyik tukar sporing saja. Tanya kau bulan ini sedekah berapa? 3 ringgit. Bulan ini sedekah 3 ringgit. Sporingnya 3.000. Berbaloi kah? Itu dia bersedekah. Belum tentu dia sembahyang.
Belum tentu dia menjaga solatnya. Gitu kan? Belum tentu dia puasa Ramadan penuh. Asyik plastik hitam lari saja. Ha? Apa? Apa istilahnya? Plastik hitam berlari. Ya kan? InsyaAllah. Nah, nanti kita ronda bulan puasa, kita ronda saja tepi dalam kelapa-kelapa sawit ini. Ramai, Pak. Nah, ada peniaga nanti. Datang bawa dengan kereta masuk dalam kelapa sawit, jual nasi dalam hutan ini. Dalam kelapa sawit ini. Kamu orang tengok nanti. Ramai Pak customer-customer. Hitam semua kepala dalam hutan itu. Allah, ya Allah. Padahal itu adalah kebatilan, kan? Dalam arti kata yang lain, nantinya manusia akan mencintai mahabbah kepada kebatilan daripada al-haq. Nah, itu. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita, ya. Kamu orang pun nanti pulang, nanti berada di tengah masyarakat. Nah, kalau kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala benar, nah kita akan terpelihara saja. Tapi jika kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala tidak benar, kita akan dirosakkan oleh persekitaran kita. Paham kan? Nah, itu. Okey. Ia tahu, ya. Ia ay al-Hallaj. Kenapa al-Hallaj memberi penegasan dalam pandangannya begitu, ya, yang kita sebutkan tadi, sesuatu selain Allah adalah batil. Kenapa dia bertegas dengan pandangannya? Ia ay Abu Mansur Hallaj tahu. Sudah tentu dia tahu, kan, kerana dia alim. Karena dia adalah orang alim, bahkan ulama dia. Ya, yang tidak tahu orang seperti kita. Alim pun tidak, jahil sangat pun tidak kita, kan? Jahil sangat kah? Nah, mungkin kita tahu sedikit, begitu kan? Tapi ada perkara yang kita tidak tahu. Nah, berbanding ada lagi yang apapun tidak tahu. Ya. Na'udzubillah, mudah-mudahan Allah selamatkan kita. Okey. Ia tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah al-haq. Nah, kita sebutkan tadi. Al-haq lawannya al-batil. Ya. Al-batil lawannya al-haq. Nah, jika tidak bersama dengan al-haq, jika tidak mengikut al-haq, nah kau sedang mengikut al-batil. Ya. Al-haq lawannya batil, al-batil. Ini hari tidak menulis lagi, ya, dia baru menulis. Al-haq. Nah, lawannya di sini adalah al-batil. Dalam istilah Arab, kita sebut al itu merujukkan ma'rifah. Ya. Perkara ini dikenali, difahami saja. Ya. Al-haq, al-batil. Nah, al-batil pun dikenali, difahami saja. Tahu kita mana hak, mana batil. Ya kan? Nah. Okey. Al-haq lawannya al-batil. Kita ada penjelasan sudah. Al-haq, hak ini daripada Allah. Berdasarkan kepada Al-Quran, ya. Al-haq daripada Allah. Sampai-sampai Nabi pun menjalankan apa yang daripada Allah SWT. Sedangkan al-batil ini datang daripada satu, iblis. Kedua, hawa nafsu. Nah, ini al-batil. Ya. Al-batil datang daripada iblis dan hawa nafsu kita. Jadi sudah tentu akan berlaku kontra, ya, akan berlaku kontra yang besar antara al-haq dengan al-batil. Ya, al-haq nantinya akan membawa kita kepada ketentraman, tentram, ya. Kalau itu tentram saja. Tentram, damai, bahagia dalam hidup, ya. Nah, dalam hidup, nah ini akan membawa kita kepada ini. Ya. Sedangkan batil nantinya membawa kita kepada apa? Susah, payah, ya, tertekan. Susah, payah, tertekan. Ini contoh saja, jadi boleh masuk saja dalam hidup.
Ya, ini fakta, ini bukan fakta kita. Fakta ini adalah fakta para ulama yang mengkajinya. Dan dalam konteks moden, dalam konteks psikologi moden, nah mereka pun mengkaji juga. Nah, Walid sebutkan nama Rogers itu antaranya. Lagi satu, Walid baca bukunya, sedang baca bukunya. Jung, Carl J. Jung, dalam psikologi agama, ya, religious psychology bukunya. Nah, dia pun menyebut benda yang sama seperti kita sebutkan di sini, cuma kaitannya dengan Kristen. Nah, kita kaitannya dengan Islam. Itu saja perbezaan, tapi hakikatnya sama saja, ya kan? Nah, dia juga mengatakan bahwa yang hak itu daripada Tuhan. Nah, Tuhan meletakkan hak itu dalam agama, katanya. Tanpa agama, manusia berada dalam kebatilan. Nah, manusia akan susah, akan payah, akan tertekan dan sebagainya. Dia menyebut benda yang sama saja. Orang yang tidak mengikut agama berarti tidak mengikut al-haq. Nah, hidupnya akan kepayahan. Akan tertekan begitu, masalah begitu, masalah begini yang tidak pernah habis. Ya. Jelaskah? Nah, karena agama itulah yang menyelamatkan. Aslim, beragamalah kamu dengan Islam. Jangan bunyi ayatnya. Aslim, taslam. Ya kan? Aslim, taslam. Taslam dengan makna kamu akan selamat. Beragamalah dengan Islam. Berarti ikutlah Islam. Laksanakanlah Islam. Amalkanlah Islam. Taslam, kamu akan selamat. Nah, keselamatan itu berada di dalam al-haq. Jelas ya? Nah, bahasa orang kerohanian dibilang al-haq. Oke. Ia tahu bahwa Allah SWT adalah al-haq. Ia lupa ketika menegaskan. Ia lupa ketika menegaskan nama al-haq pada namanya. Nah, sampai-sampai ya, karena dia kenapa? Karena dia asyiknya dengan al-haq. Karena dia kagumnya dengan al-haq. Nah, ketika tertentu dia lupa namanya. Namanya sendiri dia lupa. Ya, lalu ditanya, "Siapakah engkau?" Nah, orang bertanya kepada dia, "Siapa engkau?" Dalam cerita penceritaan lain, dalam riwayat lain mengatakan ketika di dalam penjara, orang bertanya, "Kau siapa?" Begitu kan? Nah, itu lazim saja dalam penjara, dalam jail. Pertanyaan seperti ini biasa saja. Kau siapa? Esok datang lagi, kau siapa? Datang lagi esok, kau siapa? Hari-hari dia tanya kita siapa, tahu tak? Itu prosedur dalam lokap. 10 orang datang akan tanya kau siapa. Padahal mungkin dia orang ada laporan sudah, tapi tetap ditanya kau siapa. Tahu tak? Nah, itu dipanggil sebahagian daripada mental torture. Ataupun dipanggil apa? Briefing. Ya? Sebagian daripada briefing. Dia mau kasih kita pening. Tahu tak? Nah, ku ajar. Masuk jail pun ku ajar macam mana. Masuk penjara pun ku ajar macam mana. Kena buang daerah pun nanti ku ajar macam mana. Tahu tak? Itu undang-undang, undang-undang manusia. Okey, orang bertanya kepadanya, "Siapa engkau? Engkau ini siapa?" Jawabnya, "Aku adalah al-haq." Nah, sampai-sampai dia menjawab, "Aku adalah al-haq." Lupa dia namanya, lupa menyebut namanya. Karena asyiknya dia dengan al-haq itu sendiri. Nah, pelajaran yang kita perlu ambil di sini, bagaimana mahabbahnya dia terhadap Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Nah, mau habis paragraf ini ya. Mahabbah itu diwujudkan dalam 3 keadaan. Nah, ini pelajaran penting. Making ya. Mahabbah itu, mahabbah ai cinta. Diwujudkan artinya boleh berlaku. Diwujudkan ai boleh berlaku, boleh terjadi. Bisa terjadi, Pak. Mahabbah itu bisa terjadi dalam 3 keadaan. Nah, pertama, babitkan yang pertama, yaitu memilih ucapan kekasihnya daripada ucapan orang lain. Memilih ucapan kekasihnya daripada ucapan orang lain. Nah, itu yang pertama. Nah, apa maksud memilih ucapan kekasihnya? Nah, dalam konteks kita dengan Allah, nah kita memilih ucapan Allah daripada ucapan siapa-siapapun. Nah, ucapan Allah Subhanahu wa taala itu tidak lain melainkan Al-Qur'anul Karim. Berarti kita memilih untuk mengikut Al-Quranul Karim. Nah, begitu. Paham tak?
Tidakkah kita perlu mengikut Nabi? Ya, Nabi pun mengikut Al-Quranul Karim juga kan? Nah, begitu. Faham kan? Nah, ini dia tidak mengikut Al-Quranul Karim. Dia mengikut hawa nafsunya, bercanggah saja. Nah, itu sampai bila-bila pun tidak mungkin berlakunya mahabbah. Jelas? Yang kedua, babitkan nomor 2, memilih duduk bersama kekasihnya daripada duduk dengan orang lain. Nah, yang kedua, memilih duduk dengan kekasihnya. Nah, kalau dalam arti kata kita, bagi mudah faham, memilih untuk duduk di dalam keadaan-keadaan berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataupun duduk dalam keadaan-keadaan yang lara, dunia dan sebagainya. Terserah kita. Faham tak? Memilih untuk duduk dengan kekasihnya dalam tafsiran di situ adalah memilih untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yang kedua, memilih duduk bersama kekasihnya ai. Nah, ai kan di sana berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada duduk dengan orang lain, Ai sesuatu yang tidak berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sudah tentu kita orang-orang yang mencapai mahabbah. Nah, mereka memilih duduk dan berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ketika itu mereka berzikir, mereka bersalawat, mereka membaca Al-Quran, mereka begitu, mereka begini. Nah, dalam keadaan berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Bukan mereka duduk dalam keadaan lara, dalam keadaan yang tidak berhubung dengan Allah SWT. Nah. Oh, aku berhubung dengan Allah SWT. Kau macam mana kau punya duduk? Karaoke setiap masa. Nah, mana mungkin ada karaoke berhubungan dengan Allah SWT? Nah, mungkin juga boleh diterima dia nasyid, karaoke nasyid, karaoke salawat misalnya. Nah, itu mungkin aku kecualikan. Ya kan? Tapi kalau karaoke wah kemelut di muara kasih, nah, itu mana mungkin berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan sia-sia saja, lara saja. Okey. Dan yang ketiga, babit yang ketiga, dan memilih keredaan kekasihnya daripada keredaan orang lain. Nah, tukar saja. Memilih keredaan kekasihnya, ai Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, daripada keredaan orang lain. Nah, orang lain itu makhluk. Memilih keredaan kekasihnya, ai Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada keredaan orang lain, ai makhluk. Nah, jika kita memilih keredaan Allah lebih daripada keredaan makhluk, atau meninggalkan keredaan makhluk, nah, itu satu kemungkinan yang akan menyampaikan kita kepada mahabbah. Ya. Ada pula orang yang mengatakan isyq adalah mengoyak tabir dan menyingkap rahsia. Wallahu a'lamu bishawabi au kama qal. Kita akan sambung. Ada sikit ayat lagi kan? Nah, habiskan ayat ini. Demikian katanya, demikian disebutkan dalam Al-Muntaha. Jadi, apa yang kita bacakan tadi disebutkan dalam kitab, satu kitab yang nama kitab itu Al-Muntaha. Nah, Wali tidak pernah belajar. Kata Syekh kami, kitab ini juga adalah karya tabi'in. Wallahu a'lam. Nah, kita berhenti di situ. Okey, terus ada soalan kah? Okey, jika tiada, alhamdulillah. Dengar ya. Ini taklimat untuk kita menghadapi Ramadan. Nah, kelas kita berakhir pada malam ini. Nah, besok kita tiada kelas sudah. Ya, besok malam kita mungkin mula tarawih. Prosedur tarawih kita, polisi tarawih kita pada tahun ini adalah 20 rakaat campur dengan witir 3 rakaat, berarti 23. Ya, kita tidak terpengaruh dengan pandangan-pandangan yang macam-macam lagi. Nah, jadi kita